Tuwar ka no thekti ga joy hum sangti ke pona dampar ka chingthang. All ni libyo da song tum chuki hulalong ka chisong jame kedengpon. Gudam teronarong along construction of Amrit Sarovar along ekisampon. Nilip AP Chelsea tumpian executive amay kang nipon. Chitinify Great Roxy ni Core County Constituency ke parlo dong muka karong supipen langlok su samilang sola pente ke langjon an ka celenga towar ka no thekti ga jok ihum sangti ke pon na dampar towarang bong jangchok. Labang so jok rata tum ke dam ke bang kisung chitong nanglo labang so tawar ke dam tang ningkan hinia prang SOPG MLS scheme pen semar pono bonta sangti arlong 4 lane arlong leke roy pon parun hupa jok ke hang no hiring tang pegano bonta pini arni anta PWD department atum nang chilang lela pen towar ka heno along sitame long le nang thok pa prui pa plan ta velang kusi rata tum pen nang kosinidun lasi prabjin pen nang keselang ponje phan KC chairman la pen KC CM phan chuning ripon dong mukak pen Danielson timung report Malong News. All nilibyo da tum ka chisong jamek kedeng. Labang so jamek nilip constituency ke parlo. Chuki hola mission atowar krong thom ka chetok along si Chitinify Great Roxy ni pedapon. Labang so jamek all nilibyot atum pian si cepatir pipon. Labang so ka chisong laki nilip hawar ke pa phiho pa puthak si ka chisong RD pipon. Jasemet Karbi Anglong Autonomous Council atum nilip hawar aphan ke pangkre joksi towar mission ave EM ta pek pon pe ki junalang mission ave ki dukara atum longle pata ave boreng abar saya puthak RD ki pipon kawe pupen chenglok ason pangrum si ka chisong dengpon. Alang litumay hinpen kihang pon ason doan Karbi Anglong Autonomous Council atum RD ki pipon jia phanta ka chenri pedapon. Labang so jai mekalong ANY ameku Starson tiso Bidisar Barnabas Killing pen chenglok atum si ka chisong jai mek Japan. Chuki hola pen Ramesh Taron report Malong News. Masih pini all nilibius pen akimang labang kini tum pinangan ki jong pona sondo dak long lipota pendang lok tuwar milang pendang lok dak katok kowe education ahin pen ki Charlie lu Charlie sai hem kimimi pen education system kilar na jibu pendang lok dile tum pinangan ni tum dak kachisong pondo la pen ki jong pondo basi pini bang kini tum kachisong bang kini tum kedar ki peaceful demonstration sini tum chisong pon la pen pini bang kini tum ingsam jin akachisong sini tum ke la bang so sai sikideng pon masuk sai sikisong pon basi nitum all nilibut spen pini ladak kachisong bangke nitum dak pini same lam the same chithan bon lo chimum bon lo nitum all nilibut spen akimang jong si chumche pulutang te nitum kiwang jilang bangke nitum bang kachisong bangke an se armu pachetong pen nitum an se ardi dojot pen sini nitum kachisong jil se kachisong war sai bangke munil tuma porlo teneng thanji same prek je kachisong la pen sudak kachisong sini nitum bangke next bangke nitum kachisong bon angkok bon bangke nitum kiwang jerni sina tum bang khan bon po same non amat ke nitum la bang so peaceful demonstration labang so samjina kachisong nitum non kideng pon labang ke nitum nilib parmana panlo nilib konsensia rat parman nasi nilitum dak kachisong pon Tangten nolan nilip pendang lok dak PMGSY hem penang kili pendang lok ladak pinangan schemes government schemes nang kili tu masalah bang government schemes nang kili pen pinangan dak third party keci jog dun pen aw pet rat tum kilong nang yahon bang kilong le tu pik asi hala soding long bangke nilib long bangke pinangan la kwana ki chokche kitu la tum man bangke nilitum la bangke all nilibut spend nilitum la bangke action and pon back po la pen nilitum council pan same kuman ma ki chokche nilitum han same biota nang pinon la pen nilitum daun an nilitum da langdun po la pen kuman ma ki chokche nilitum alang sumni panitum action enji la pen nilitum hin pen Karbi Anglong Autonomous Council same complaint pinang PG la pen kuman ma third party ka ci yok don bang pan ke nilitum ang song kunan ma kita mangji administrative pendang lok administration nang lok kadok we tum same nilitum alam pali pipon pon nilitum action ke bang ke lang tum si alang nilitum hin ben si pemon po tan nilitum loma pasini ponjilo. Prangsi nitum all nilibuts abang ke nitum ningkan di kicok paningkan ke thom kicok lo non bang ke talon bon bang ke ningkan ke thom lo nitum non la third but anniversary sini nitum talon non po la ke pining bang ke nitum kachi parai pon ateng ke nitum sari hotilong si nitum bang pining pati pon po ada si nitum talon non po alilo chamen talon non po la pen mesen alohi nitum chahang ponji la pen mesen speakers nitum chahang ponji nitum hadak arat akiduk kisung alam thi nitum Karbi Anglong rat ham tempat chini la hadak arat am han kirabi bhan semi nitum klem bonji la pen nitum long amat kachisi ke bang kelalo
nilitum ladak rong arat tum pen cingki pen jithan lo si rat tum saminon nilitum a response lisenson si long lo alang litum adim tamelang tum nang chat pon pu serang tum pulo la pen check pen dang lo dak han tami bong home pen dang lo karbido chutuki inglong a han birik pen dang lo kadu belang litum all nilibus panding cing sampen alang litum nang pibu busilang pulo la sini tum dang non ke bang ji mo aroyo bang kini tum dak pendel sender pendel pin hai kim ji sami tum chini dak litum ready pon po la sini tum 29 September 2022 bang kini tum ke third birth anniversary all nilibut la bang ke ini tum birth anniversary bang ni tum talon mon po ke sai ke lo Komane ke metric pass bang do pinang ana tum pass lo degree pass ang amdolo stame ke pass tanga tum chichini tango je ni tum dipu pinang antum dam nangji komane tum ke gulaga dam nangji komane tum hak khelo dam nangji pipolo itum da ke charia facility ka vedera joinelo ile tum bang hem phole ka sukang teacher ben same tum chari dam nang ko nasine tum nile balong prabjen mere tum higher secondary full present tum hanang pinangpo lapen ke degree college ne tum ha nile ahawar afan nang pinangpo latai silo lasona thang tum kijuna lang adon tins tami ringwell nang le nangji lan chota kalila JJM no nang pini tum handolo pipe na home cry lang kijun nove adon tinai tum chichini di anu tinai tum ni libera lo tum chichini ra lasi JJM tami tum han pipe na home cry ni tum ne labang ke cry thelo alang nang pisi to alang ajun long nang po lang kijun long na la pichot kali je ne tum han ro ha inglong alang pa jun thor thor ni tum cry cry hygiene water ni tum jun long nei government na kimanga la lo di je ki lang pensi ki so tanah kiman di lasi labang so lang mission nang ji pusi JJM nang pi lasi tuman da ituman filter plan nang pinangji ladak isia hemang ki misi dak filter desa don tin hem semelang pinangji lada isilu lasona tha dola department atum hanan tum puing tum pini all ni review rahin pe ladak ni lebalong pinangan department thi rangjeng si dolo people PHE office ta misilo ni jan ni tum dam nangji di lasona thak agriculture office tum chithaklong ma chithaklong le ma pini tuman te ji chinilo agriculture office dolang ladak di irrigation office do lahai office dak prabjin pen napa puthot pareng thunangji la pen nile balong department ke doan officers atum di sakuri claim patum an ke dak duty che claim pa menangji kali lipoten tum only review pen bangke mo phi bangeng sai nang kokpu lasona thai tum nong dolang contractor penang ana tum do lasela contractor tum sidami nile bal afan hokpe pen kam nang claim pote la sidami ni tum ke nili pen all nili review rahin mangke alang tum se su dak pen tum pen rem pon nang kokpo la pen che song pon nang kokpo lasi contractor ma chune ri halo je kona ne to war se mar pas sidami tum ha to wang patang pi hoy quality ni me da la bang kitera claim ri rival na sidami alang na pa jun long nang ji aja sa le claim sidami hokpe pen tum sa na claim pinang ji dola puson la sona tharu la nili development block di ile tum handa nang bi pitan lo pi phalo lake wrong group kaching thori bansi nili development block itu mana pilodi itu man hemso pini nai pipilo BJP do ma cheplama nang plek doko mopen tum han so arlo do na pulo di ningje tanglo komane hemso longi vek tami e lagi BJP han support pe BJP muna gali la tak polling station nangki rem de pinang nei popi pere kiti laso son nangke BJP do han pini la dak media ban si pachini lo la puson nangke mon pi cheplang de nangji la pen nilip arad phan a representative lo MEC ge di elong adim polling station rem de tami bang phokem non bang pharu sinon da vote pilo lasi la bang so Lakhaing ko rapon nilip MEC constituency ke parlo Chukiola Higher Secondary School open stage salong nilip AP Chelsea women wing atum educative ame ingnipon kar bianglong arlo opposition political party kang tangnai ke AP Chelsea asong hello pule jong depsita henone arni wangta mei ke pado chibit me ason thotsi chitini phai kre troksi arni le thotta mei pedopon bangchua mealong koson pensi song ke pangtang nang jima ke bang jia porahut koson pensi MP election ka chepa hai ponthek jima pu hai hui aputhak chingki che thanpon Aluhiaman pen AP Chelsea asongja Rajesh Isola pen nilip AP Chelsea Rojina rong pipi Serdihun kathar pila pen ongdung AP Chelsea phan ke kroy arar tum che tong dun si mesen pen me pechun pon chuki hola pen Ramesh Teron report Malong News Irta ka pachita ka tumta nili tumaphan lapon nangaching hondon pen nili tumaphan laso na hut porna pat chiton do na pot choro parlo lasipini nili tum lada nilip APHLC Women Wing program nilitum padoke nilitum kidam tang kiklem la anso se klem sina anso se chipang tang sina nilitum ka chithana chipire je phansine tum dak pini chetong lo pini ongdong armonitum chetong lo
Kasi kidam tang MEC election hota nilitum bahani ki thong beta udo pe nilitum ka chipe duk pe ku ano ne nilitum ki claim pe nilitum ang thek thek long lo nilitum MEC ta nilitum high deb lo nilitum chi thek long ke bon sita me laki ba BJP etum pen illegal election pen ajok ka hala ka hisap pen ka pechok che pen ajok sinitum pan ber nang biko nang ki ber bor i pu nilitum chi thek long lo Lasi nilitum ningo edim ke lalu nilitum rem de report bangsi illegal nang ki claim laki pu nilitum ka chini pen nilitum ning cipiti ning cipakang si piniar nilitum ongdung asong japi nang chonlo lase answer se non nilitum non ke bangji MP election ke nilitum ka cipahay ponji athe pilo nilitum jai kathar apa nilitum halada kachi songalo hempre kalam ka pening je dun je phansi nilitum cisiglo lapet alang li jongsi haladak parliament house long la ning dun dei pulotang te nilitum akar biang long ke pathi wit jelang pathi hup jelang lapet nilitum ke long nang jasa namu anta ilitum long le daji ilitum kecilong nang ja right ke dopot cilong nang je posin ilitum jai kathar pan nona tu MP ke ilitum pahai vekji lapen ilitum hai vek nang ji lapen karbiang long ke lapen tribal area potsi ilitum tribal aso an ke labang sang long along ilitum ningkang sampen cedolong nang po ilitum ke long nang ji apan an ilitum cilong nang po goreng abar sai penceng lo ilitum kadok kave ke long nang ji an ilitum long sutum long en nang ji pu kapachi song dun je apan nilitum jai kathar phansi non MP election hoke chitoy dun po lapen pe hai vek po se nilitum nimarli etum pen nilitum pini ar puche bak polo ong dung ar puche bak pen non ke bang je bang ke nilitum atok anota nilitum dam si awareness program bidam po athei pilo polo tangte ladak kerem ber lapen monir etum nang bar be the ko piloma BJP etum alang litum phan ke ther ke hap tangka pen ke nam pen jok lapen aron kachini ne pen jok si ladak kerem lo dolang non nilitum atong no dampon nilitum la bangso 6 dalam thandam ji peredam ji thandam pen peredam lo putang te alang tum la bangso lam kachini pen alang litum APHL selong sebang FG pusin nilitum ning che thepon lo Nilip Women Wings Constituency Committee Budi Reshuffle of program dak pini deng lo kedam tang labangso committee lo binangan tu arpu gitu teng pen kam ciklem ke dalo masih thot non hako jaga tum hat ingwai dusi claim ko chipinduk thupik tu tum han ingwai dusi pini labangso a committee lo hako amen thap pun tu lo lasona thak sakola member tami dak koki ongdung member tami thap pun lo Nanti mana bang sor pulang pun ke puling tin fantan apa pular pun apa mas. Puling tin fan ar pula pola lo pugali. Kunane puling atum ke cipaduk pik pika tunduk. Lasi halat tumo fan sia ko dak constituency committee lo. Van tu lo. Sampai nola constituency memang sa presiden do lang itabe mo ko thana. Simpi non nili hin ben kan ye tu nei alam la hello je karbilo to mos council kedam tang election pare lo la penon ke bang jilang bang ke MP election lasi la bangso MP election ke ajat penon ta EPHL si pen ke pahai fasili tum bori pon lo la penon karbilo arat chini lo je BJP kachari council kachari atuk lage henopik sinon bang ke chitang lo karbiang long arat inglong so la pen karbi tum hat kapavir asai silang tum claim long tima pulute non het jong lang assembly long ciparai lo je karbing long autonomous council pen advertisement tipi nanji third grade la pen fourth grade pinangan ang hoya na bang ke council pen non bang ke advertisement tipi lo non bang sok Delhi ji kudarak state dispur pen si non bang ke la bang so advertisement bang ke tipon po la sila bang ke karbi la pen itum inglong so phan ke henupi khayang lo la ke itum kuan ma ke long nangi bang ke long de khangjang po athema itum karbi ang long ke charli kuan ma ki ong ke hang tanang district ke dotum si bang ke charli ki ong la lasi la bang ke karbing long autonomous council kachari CM tuliram long hang siksidul kapa phiu akam si alang li ke claim po mekalo lasi la bang ke nitum APHL si bang ke sidon de lasi ki bang ilang kami lang si nitum alang nitum ke claim ki chok che bu thak nitum ke song pon po la pen MP bang la song thak lo alang ningkan pho karbing long rada ki manga bang ke hemprek lo office tambe alang haladak parliament lo house alu lam face the opinion tang hujim pupila alang li gan itu jili like alang high death pen alang karbing long rat phange reduce nang ron cry lang chota gela hako hala dipu train station do hala dak rajdhani a train dak sangnai pulam the isi ni do lan lan ta karbing long rat kelang phan MP ki peman ke la phangeli hemprek nai autonomous state nai assam pen chikak nai la pen karbing long autonomous council alang siksidul kapang tang alang long responsible do alang long arpu do kasi ki bang
Nongnam ka chithangklong India Prime Minister Narendra Modi amahang kithek ningkan troksi kebra hini arta kechok arni pache tondun si Nilip MEC constituency along sitame Nilip block mate Nilip ABDC angkang along Gudam Teron arong along construction of Amrit Sarawar Pu ECI scheme ingkupon bangso scheme aphan lakre ke thomra surip likebra trokra haro sirkeba tangka panong tiponlo la bangso jaimek along Nilip MEC Pavitra Rongpi Nilip Development Block BDO Staff Doan Agriculture Department pen ADO Ridayananda Das BJP Nilip Mondali hin pen Bapuram Teron Presiden Rilipson Teron Lapen Kiongdung Parti Karyakarta Atum Chetongdun Labangso Sayamo Pijut Depen Puthot PMAYG Kapcha House Tami MSC Pavitra Rong Pilapen Blog Staff Atum pen Tarthetok Biarong Along Humplian Nujok Kisomponasai Tami Dengpon Suki Hulapen Amirson Terang Report Malong News alang jalaan besto mane busy schedule lang kong sa tami alang la so rat han kamathay jo ni banili block andara po nito han kamathay jo ni alang so scheme opening ang sa tami ba foundation di sa tami dito petition tipiate kan alang din ang setong pot pothot ninga klong banito block ahin man andong suri akardom ninga klong alang kan pasir pot tak nang setong Fishery Department pinilabang solong chitang dondo mabay do. Fishery Department ke la pulot mane itu Selonian Circle under the pulling ilong bed office ta apen astap tum komre pakaturi join ni alang itung tu atumi sithi sitami pipon lo sitami nang chitong dun e pulo la se alang mangke bukazam sitami rasam thoda program do masih alang di bang hadak chitong dun masih alang di bang chitong dun ida lo sitami jitu kikim kerang pendang lok itu kenang sot bage help kenang jian sitami alang to ma support bang ke dulu Nana fishery hut panjing la pula solong le soton to gede. kalang itu selen donar itu hetni pulo babul urang ko lang dia long le long se itu so pukurita kihiut pon ko ba pangcheng pon ko ini 17 September eritum kaching honnai Prime Minister Narendra Modi mahangge thegarni alangli ningkan proxy kebra hini kechok ini labangso arni mesen arni tum Amrit Sarawar kuise scheme isia langteng kaddo kobi area lake 11 bigas bag tugi si kaso langteng itum kedam tang 2021 aningkan Prime Minister Karbi Anglong kewang ahut alangli labangso scheme launch tekang lo lapen la soteng pen pini ningkan isia pini labangso alangteng kaddo kowe adim lapen scheme kaddo we lang et pen pini nili block andar long setame pini Gudam Teron arong long itum laso scheme deng pon lo lapen pini pen ke la ke itum foundation bangcheng lo la si pini la bangso alangteng la ke kaddo kowe lak kreg thom so si chot tangka pen si la bangso langteng selam pon po si la bangso langteng selam det pen isum isi society doji ka maintenance fan theke langteng gopen pen ge hut pidet po selam pidet po setame jong se maintenance ave lana bang ave lang bang ave plotang te lage enodagi posi isi society mo phi tum selam pipo lapen labangso kam ke claim lage construction committee si doji construction committee pen si labangso kam claim pon po la senili on behalf of pini Nilip MEC hoi pen itum kaching honai itum Prime Minister fan itum birthday happy birthday posinili pini alang fan wish lo lapen pini labangso arni kemesen arni hosil labangso scheme itum ladak foundation ke claim pilong apon itum ningarong pik lapen block Nilip block under itum kaddo kowe long pli adim itum labangso scheme doji setame pini abangke pini ladak itum long wet lang lasi non long thom itum dolang lasi kaddo kowe long plian itum labangso scheme itum long lo Nilip block along PM Modi ka charni pache tondun si hamren arong sepi ke pangthirpon
Citini Pai Create Roxier ni PM Modi kahaciar ni pace tondon si Hamren rong sepi ke pangtira jai mek kedeng. Labang so jai megalong MLA Rup Singh Teron MSC Head Singh Rong Par so cheng thenta VDC Chairman Joy Singh Pro penceng lok atum ta chetong dun. Jasemet Arni ke melong pace tondon si ke pangtira puthak cherok tok jia phan labang so jai megalong alang litum hin pen deng pono pasi pherang ke theng nolam theche paklang pon. Hamren pe Rostomi report Malong News. India lots of Prime Minister Narendra Modi tong amang the di katalon panong si nitum partai hin penadak hamren atau nang kang long suceng hamren parum pe penadak kapang the sai tum deng pon lo la si labang ke nitum parti pen sia por asayang deng lo la so asayang deng bang ke ditum pening de ke ceng la pukali an kan wang tar ma apoi par por ke ditum rong rup ka do be bang ta cing thiret ka do long japan itu jepang rum si apor per por bang ke la so kapang the sai deng pon pe do ne so sayang deng bin si pin bang ke Narendra Modi Prime Minister so am hang thege ni panong ponsi pin ke da taun ang kang along ni tum kang tira da sai tum dek pon padu polo apan cholo Ashmal Foundation hin pen ke boy de darar phan hum pharoi si e-rickshaw keron pon. Ashmal Foundation la ke asam ang kang along anong kache thangdi amen kache long abang pulote Ashmal Foundation henlo. Lason si Ashmal Foundation atum pen puthot isi ke thedunga sai claim pontu. Kidu ke boy rat phan ka jinso padu pon si hum pharoi si e-rickshaw keron pon jai mek Citini Pai Create Roxier ni deng pon. Labang so e-rickshaw la ki kidu ke boy atum phan si pajir pon lo. Laso jok kang tang pipik ratcharia songja tum ki claim thek thea saita Ashmal Foundation tum claim pon tu jok kidu ke boy rat tum kachuro pajir ponenti. Laso melong Ashmal Foundation a hempu Bararuddin Ashmal sitame chitangdun. News Desk Report Malong News. Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta.